Il me semble que je pars, mais je suis de retour d'une migration continue, entre saisons contraires et horaires inconciliables, sans déchiffrer les codes nécessaires à la manœuvre, sans pratiquement bouger de la phase à l'approche, du rivage de la rencontre, sans pouvoir y accoster, ni franchir le fleuve qui s'interpose entre le port et la mer. Au souvenir adorable de ce qui jamais fut la vie, sous sa paupière de mythe, quelqu'un avait d'enfance un jouet de lumière, quand trop d'humains l'eût piétiné, dans le cœur jour à jour sali, par son double de violence. Quand trop d'humains l'eût piétiné, il se remit à respirer comme il l'avait cru impossible, en trébuchant sur le chaos, des sueurs d'angoisse et des voix. L'air lui emplissait la poitrine d'une musique de couleurs, et son cœur silencieux choisit de les aimer, sous l'humiliation obscure de ce qui jamais fut la vie. Parce que leur nom était trop vaste pour leur corps d'exilés, ils se taillèrent des noms de voyage, dont le tissu rêche des chemins, des noms pliables sous la peau, des noms étroits aux yeux glissants, pour les villes qui fument leurs hauts fourneaux, pour oublier les prairies asphaltées et l'air mis en boîte. Sur les cils de la lune, il y a de la poussière, disent-ils, et ils cognent aux portes des corps des filles pour retrouver une patrie. Pour qu'un poème respire, il lui faut le silence, silence liminaire, des lentes germinations souterraines. Lorsque jaillissent les mots, dans l'éclat des enfantements, silence, quand la voix se repose, et que le texte n'en finit pas de résonner dans nos solitudes visitées. Savoir si les bateaux qui longent la lagune retrouveront jamais son âme. Savoir si nous allons, nous, retrouver malgré le noir, si cette vie immobile, sans aucun paysage ni couleur, si tout cela est réalité. Il y a du silence qu'il nous faudra traverser à la rame. Nous savons qu'il y a, au bout, la chute à l'angle droit, et que ce jour-là, nous ne pourrons aller plus loin. Nous ne rencontrerons plus rien qui nous soit déjà connu, plus rien que l'on pourrait écrire à l'avance. Évidemment, nous avons ramé en nous voilant souvent la face sous de longues visières, ou encore en faisant comme si rien n'allait plus changer. Sur les rames étaient peintes des sirènes alanguies qui, malgré l'acharnement de nos marins, restèrent toujours à moitié nus. Soudain les chutes sont arrivées, tout s'est effondré, les repères, les planchers. Nous nous sommes tenus à l'air, à l'abri de des sacs, à nos cris, à la vitesse aussi, et en bas, nous nous sommes retrouvés, dans le grand bain au milieu de la foule, où on ne nous a pas écoutés, que nous avons dit au bout de ce jour-là que le haut n'était pas du tout l'envers du bas. Dans la démesure des torrents, dis-moi les jours faciles, ceux qui viennent de loin, soustraire les plis de la mémoire à la mesure d'un pain chaud. La table servie, le poème en creux,
dans cette soif, dans cette faim, le rythme quotidien, le pas sur la page. Il suffit d'aller, et nous le savons bien, annexés à la mort, annexés à la terre. Dis-moi le livre, le chant, les radeaux, qui remontent le fleuve, les ombelles, les alcôves, la course folle vers l'estuaire, la course folle vers l'incendie.